Kiss mo be, tulo be. Sige. Na guys, lagay na yung ibon, baka makalipad eh. Up. Yan na guys, isasara namin ni Gilbert. Master, ano? Atikot! Master, ano? Sara namin! Okay, buat mo. Okay. Kiss mo ah. Kiss mo lang muna. Kiss para masarap. Okay, tapos na. Energize na. Sa talino. Talino! May luto na ba dyan?